Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka palette anakku tama ko pesantrenta." Kedaka, "Magi?" Makkeda, "We, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna." Makkedaka, "Begitu juga di sini." Makkeda ro ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, Kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ro ibu e, "Diajar anak-anak mencuri, Ustaz." "Ih, kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ro ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri mito masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya ustaz kai?" Banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri. Iya, nalanggani olana, nakurangi metere'na, lo bottingnge mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tapi di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau dari pengantin. Aja muala. Makkeda namo narekka, Kak, mo narekko. Aja mualai. Kede pekko ni pale, Kak, podangi kede koloiki maring ustaz sedi banna bawai. Kede mage ka nalemokki tu matu tajujungi majjello mala te keri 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 keri, hihi. Binina lagi ustaz si mala guri-guri ke. Padahal narimokki ro. Ya pokok tanene dibawai selesai persoalan. De tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Iya, engka metto tau tu la jama-jama metto makkero. Iya, maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Kak mage nasai, taddua sapingi gere di meganna. Maka mana kena seddi sapa mau penne capu to. Nale lu penne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak yang mewakili Kapolsek, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati Bapak Kepala Kelurahan Pinrang, yang kami hormati Ibu BKMT yang sempat hadir, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Insya Allah semuanya dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, yang merupakan syiar, sehingga nantinya insya Allah pada tommala bokong naweddingi pake tuo salama lino akhira insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbikkeng ki hadire, peristiwa Isra wal Mi'raj merupakan ujian sebenarnya. Bukan hanya sekarang ini, tapi dari sejak Rasulullah. Mala wettu ale malebbina Nabitta, mannessa-nessa Nabitta curitai, Nabitta pole, masih ada saja tidak bisa menerima. Makanya kita sekarang ini beruntung. Palaki idi to engkai maga, namo maniro de' nairita Nabitta, de' nengka to siruntu, naiyakiya itepperiwi nasaba angangkangenna bakka yaccori fa insyaallah. Makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkai naseng Nabitta mitaka nanaccurika. Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Bekka tellu napakkoli Nabitta selanjutnya hadis, palai, saroi, beruntungi. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e nengka nitaka naiyakiya natepperika naseng Nabitta. Saya yakin kita semua yang hadir pada malam ini, insya Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini mega ladde hikmah natampu. Semakin dikaji, semakin muncul hikmah-hikmah yang luar biasa. Kira-kira idi maneng ke hadire, terutama idi macocoe na umurutta nulle dena nissa bila makkeda kasiagani mammiraja. Malewani tengkalinga, ireppa ulunna pakanjaki siha, dena sempajang. Nah, sekarang kita berbicara masalah hikmah. Berawal dari Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu berada di Makkah, ilalenna iyaro engka yaseng Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu engka yaseng Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkedeppa Jibril, Israil, Mikail, Israfil. Tidak perlu dipersoalkan. Jelasnya, engka malaikat jempui Nabitta. Terus dia bawa ke mana? Dia bawa ke sumur Zamzam. Untuk apa di sumur Zamzam? Dibersihkan hatinya. Nah, sekarang, iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi pasiolo Puang kaminang mapaccingi. Makanya idi tu sebenarnya bekka lima ki tu mammiraja sesso siwenni. Kega mirajatta idi? As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Nah, makanya setiap meloki mammiraja, meloki massempajang, itu disyariatkan paccingi jolo aleta. Paccingi onroatta, paccingi pakeatta. Keyasa mapaccing pakeangnge, kualitasnya harus suci. Apa itu suci? Tidak semua bersih itu suci. Tapi suci itu adalah bersih menurut agama. Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya di pesantren. Makkeda gurutta wettuero, "Iyako meloko na massempajang, pitte-pitte i wajajutta meloe tapake mangolo." Kedo iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh, iye we pakeakku e pole ka mabbaca doang. Cocok maneng ipake. Tapi yakko engkai sappa-sappa kada, "Oh, iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng ka wareanga wajaju amureku." Oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Aga bettuanna iyaro, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala ngolotta, nasaba magai ada hal-hal yang ikut pada badan saudara yang tidak halal. Bahkan dari itu kita harus berwudu. Iye jenne we sini tu mata malebbi kengke hadere, marommo ladde na panda-pandangin te tau we jenne. Makanya jangan heran, engka tau irita batena massempajang luar biasa, tapi dena siangka ampe kedona. Mega tau iruntu rajin massempajang, rajin majjenne, tapi dena siangka batena mabbicara padanna rupa tau. Makanya insya Allah, Makkeda gurutta, iyako meloki runtu pao makanja anrena, sappai tanangeng pao e iya makanja e bibi'na. Yakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kegi monro bibi'na sempajangnge? Okko jenne'e. Makanya wudu itu perintah Allah. Itu dalam Al-Quran itu. Itu perintah jenne'e bukan hanya pada hadis, tapi itu bersumber dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Bahkan yang dipanggil berwudu itu bukan hanya Islam, tapi Islam yang beriman kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ila shalah," yakko meloko massempajang, "faghsilu wujuhakum," bissaiwi tappamu. Kega diaseng tappa? Mappamula yase to nagemme'e, nala maneng pili'e kanang kiri, nala to sadangnge. Iyalo riaseng tappa. Ya. Jadi, yasengnge tappa, wajah, itu dalam Al-Quran itu, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tania itu nakenna mabolongnge koe, tania. Jangan bangga punya jidat hitam. Lebih parah kalau Anda ingin dikatakan ahli sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra-tanra ri tappana. Bekas sempajanna, buku sujudna. Ini wajah ini bukan jabhatun. Iyasengnge tappa tama maneng iyewe. Mabbarakka sempajanna tauwe engka tanra-tanra sujudna okko tappana, termasuk i matanna, termasuk timmunna, termasuk ingenna. Itu yaseng simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Bukan simahum fi jabhatin. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin, berarti iyaro mabolongi nakatta iro. Tania. Namagampang ko ipabolongi, Pak, ya. Amo sujud massempajang, siulemmi, aggoggorengngi. Tabe. Maderring ka tau makukeheraki mita nappa mori tana massempajang. Wih, mana ke tappa mabolong? Apalagi ko tau maloppo ulunna, matana ulu. Napalampiri toni sujudna. Ai. Saya bukan menghina saudara, tidak. Jangan sampai saudara salah paham bahwa inilah yang dimaksud simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Saya lanjut sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bissaiwi tappamu, "wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Tabe, bukan siku sampai tangan. Namaderring kawita majjenne sikuna jo nabissai, nappa lokko limanna, nappa ko bammi. Iyanatu yaseng siku sampai tangan. Hati-hati ki tabe. Kalau wudunya tidak sah, la salata wa liman la wudu'a. De'gaga sempajang napunnai tau de'e nassa jennena. Jangan membalikkan ayat, bukan siku sampai tangan, tapi tangan sampai siku. Terus selanjutnya apa lagi? Setelah wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, mengusap sebagian kepala. Jadi engka majjenne, napakkuewe. Assele gemme'na mo nakenna, assani tu menurut Imam Syafi'i. Tellu lampa gemme'ta nakenna itu sudah dianggap sah. Engka to saudarata nabawa lo monri ciceng, nappa nabawa lo yolo ciceng, natteru toni mai lo cilina. Boleh, itu mazhab lain. Jaji iro de mappakkalu ciceng lo monri nappa lealo, aja mupassala ero makkungi, tania tu di mupassala Imam Syafi'i, tania bangsanata passala Imam Syafi'i. Imam Malik tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i. Hambali juga begitu. Begitu juga Imam Syafi'i tidak pernah saling menyalahkan dengan mazhab lain. Manengka idi makkukkuewe, astagfirullah. Samanna de to sewa dah. Seterusnya, jadi iyami nasala, iyako majjenneki, tennia gemme ulutta nakenna. Iyasengnge ulu, semua yang ditumbuhi rambut, itu yaseng kepala. Jadi ko makkomi, tania kepala iye. Engka toji maderri majjenne maka gaya. Ih. Salah-salangi carata. Ini penting ini. Nah, seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Maromo towi te ate majjenne goyang-goyang mi. Napakko majjenne. Masih itu yale menre. To? Iya ribisiro Allah-Allah nero. Aja taro. Nappai sappuru yawa, apalagi ko amputuna la serrang. Ini apa to? Amputuna la serrang, adini aggogorang. Taganggu tauwe massempajangi munritta, Pak. Makkeda attahiyatu la bolo paga. De ubelleki. Koko iyaro assuru paccing iyaro. Bahkan ada pernah saya baca, Pak. Igoggo iyewe, igoggo-goggo iye pallawangenna limetta tu ko to majjenne, ternyata itu bisa mencegah penyakit kanker getah bening. Ada buku pernah saya baca itu. Ternyata hikmah-hikmah semua dalam wudu itu ada hikmah untuk kesehatan. Nah, jadi lisuka memang apa perellunna jenne'e ri lalenna Korangnge. Ini tidak boleh salah dan tidak boleh ditinggalkan. Eppa. Ero nange. Ditambah dua, lari lokko pertama, innamal a'malu binniyat, harus niat. Orang yang tidak berniat dan berwudu, ketika berwudu, samalah mencuci badannya saja. Sama dengan mandi biasa dengan mandi junub, yang membedakan adalah an-niyah. Orang yang mandi junub tidak berniat, sepertilah mandi biasa. Itulah pentingnya niat. Makan subuh dengan makan, pakai niat dengan tidak, sama, tidak sama itu, Pak sekalian. Iya. Nah, terus ditambah lagi terakhirnya, apa itu? At-tartibu wajibun. Tertib itu wajib. Jaji, enneng tu parellunna jenne'e, yasengnge parellunna fardunya, yasengnge fardunya tidak boleh ditinggalkan. Kalau ini ditinggalkan, salatnya, apa, wudunya tidak sah. Nah, seterusnya, itu juga mempunyai hikmah bahwa kenapa dibersihkan hatinya, makkeda iyaro ko to melo engka me pagau. Pada-pada Nabitta melo Isra wal Mi'raj, iya ko engka melo ipagau, tapaccingi lalo atitta. Meloki lo mabbalu, tapaccingi atitta. Iya weddingnge nassabari to majjaja sipa ri lalenna balu-balutta. Ilangga ula'e, kurangi metere'e. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang. Hati-hatiki. Dianggap biasa, kurangi metere'e tasseddi senti, 100 pangelli, 1 metere tala baranna tauwe. Bukan hanya menipu, tapi itu juga bagian pancuri. Iya mato tu pancuri, iya mato pencuri. Nangga biasa tau iya. Makanya banyak orang sekarang heran, Pak, saya minta maaf ini. Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka paletti anakku, tama ko pesantrenta." Kedaka, "Magi?" Makkeda, "We, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna." Makkedaka, "Begitu juga di sini." Makkeda ero ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, Kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ero ibu e, "Diajar anak-anak mencuri, Ustaz." "Ih, kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ero ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri metto masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya Ustaz kai, banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri." Iya, nalanggani ola'na, nakurangi metere'na, lo bottingnge mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tabe di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau pada hari pengantin. Aja muala. Makkedana mo narekka atau kak mo narekko. Aja mualai. Kede pekko ni pale kak, podangi kede koloiki maring ustaz sedi banna bawai. Kede mage ka nalemmokki tu matu tajujungi majjello mana te kere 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 hihi. Benena lagi ustaz si mala gore-gore ke. Padahal narimokki ro. Ya pokok tanene ni bawai selesai persoalan. De tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Iya, engka metto tau tu la jama-jama metto makkero. Iya, maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Kak mage nasai, taddua sapingi gere de meganna. Maka mana kena seddi sapa mau penne capu to. Nale lu penne. Tapi insya Allah mudah-mudahan tidak ada orang Pinrang begitu. Kita lanjut, Bu, sekalian. Iya ko iya atie makanja e, agi-agi pogau insya Allah makanja wasselena. Ya. Orang yang sholat niatnya bagus, tabe, ako massempajakki napakanjaki niat e, Puangnge murusui sempajatta lettu selesai. Jadi penting itu pakanjaki niat e. Jadi yakko engka tau makkasiwiang napakanjaki niatna na karena Puang Allah Ta'ala, urusanna Puang Allah Ta'ala selesaikangi pakkasiwiatta. Luar biasa. Menreki Mekka, tapakanjaki lalo niatta. Nampiki tu Puangnge sisala tu, Pak. Kega sisala, sita kere. Yako to menre Mekka na makanja mo niatta tappellesse pamikirangnge, maderri tu engka pattaggona Puangnge, marommoki pusa. Biasa tu tappa majai sedding. Biasa tu pembimbing ta bilang, "Majaju seddi kede, coba kede, paringerrake, pakanjang paringerrata. Aga kira-kira tepogau nange nasa. Welli nange ro bolong-polonge." Hai, makanya aja mau kelle-kelle. Itu nataggoki tu Puangnge, iya ko makanja innia e menre Mekka. Ada ibu-ibu anggota majelis taklim tanya saya di Rappang, "Makkedai magi pale bali bolaku, Ustaz?" Kak magai? Naseddi abotoreng nenre, minnau topi cere lisu. Salama moi lisu. Sampai itu istrinya cerita, "Ah, kongka mena tu naseng na Pak Ustaz e?" Karo naseng ya beneku e makkeda te aja menre ke dia botor kamero salama lisui. Engka mato tanaseng aga minnau cere, salama moi lisu. Apa jawaban saya pada ibu itu? Ka itu sebenarnya de najago, de metona naiurusu ko Puangnge iyatu. Pekko yaseng, makkeda Puangnge, magi loko urusu, na tania muakkattai, innauko de ujampangiko. Tania dui halala mupake menre Mekka, de urusuko. Nasenni alena jago, padahal de metona naiurusu ko Puangnge. Coba ko makanja niatna tau, insya Allah nampiki Puangnge. Yako bembe engka pakkampina nalesse sala, nabempugi, narempagi batu, bettuanna aja mo alena tauwe, tania makkotu menre ke Mekka. Biasa langsung tegur itu, ri sesena to makanja niatna. Makanya ini Rasulullah gambaran buat kita semua, bahwa Rasulullah sebelum Isra wal Mi'raj dibersihkan hatinya untuk menghadap kepada Allah yang suci. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tabe, kita berbicara masalah hikmah. Bettuanna yakko engka melo ipagau, aja lalo mallupaiwi masigi. Aja tallupai masigi. Artinya Anda datang di masjid pertama, datang untuk beribadah. Yang kedua, datang menuntut ilmu. Yang ketiga, urusui bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, tabe. Pertama, urusui bolana Puangnge. Nigi-nigi murusui bolana Puang Allah Ta'ala, yurusu tu pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala tu seri mundinna. Bahkan ada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungatte matu bola seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Ini jaminan. Makanya biasa tu rampe ko mata siaka. De tu napada bolae ibangung sibawa masigi'e. Iya bolae ibangung, pena ipakanjaki bolae tu, pena macawe isalai. Upoda memang iya. Tasengama ka mabbelle, de tu. Ulangi pemeng. Iya tu bola ibangun, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Peko gina wedding. Degaga tau sibola jaji bolana. Biasa engka tau 40 meni taung umurunna jaji bolana. Yako 50 taung jatata tuo, 10 meni taung monro. Tau pengesi pakanjaki tarewale coppona, he, asera mano tau monro tu sappo. Tau penga pakanjaki cekne, arua meni tu tau monro sappo. Turi makkuami tu. Tettai salai. Yang kedua, iyako bolata ko lino mope ko solina, aja lalo tapunawa-nawai monro mannennungeng. Tette tasalai. Sala cedde ko mateki, Bu. Niga monroiwi? Istri kedua. Tapi coba gare ko masigi turusu. Semakin macawe wettue meki mate, semakin macawe elawiro mambana lilai masjid. Iyako masigi yurusu, iyako mateki baja sangadi, insya Allah yonroi mannennungeng iyaro boleh napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Jadi aja taragu murusu masigi. Bolana Puang itu. Yang kedua, Anda masuk masjid. Orang yang selalu datang masjid beribadah dan selalu berdoa, orang ini kalau dia sukses, pasti suksesnya menyelamatkan dunia akhirat. Tu coba-coba ni. Iya to de nengka nasellu ko masigi e massempajang, de nengka lo maringkalinga, iyanatu hallala hallulu naluta maneng. Mala to makkoitu ke pangajari, "Hei sappo, de nasicocoki agamae itu." Aga jawabanna? "Hei, makko manenni tauwe di." Iyana bicara solangiki cedde'mi. Aga naje megoreng makko manenni tauwe, ada koe dewa aja patama kaya dewa kuatu. Mana ke di patama-tama nasa makko manenni tauwe, ada ko dewa kuatu iya. Ini kadang muncul di tengah masyarakat. Samanna iyaro agaga ero, tabe, jangan mengukur kebenaran itu bahwa itu benar ketika sudah banyak orang melakukan. Tidak boleh. Tetap kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada ijma, kesepakatan ulama kita. Nah, terus yang ketiga, datang ke masjid. Artinya apa? Sesibuk apapun menjalankan aktivitas, jangan lupa sholat berjamaah di masjid. Bu, aja tellupai masigi elo mabbere jama. Makkunrai burane. Laoki masigi e. Saya minggu lalu saya di Balikpapan. 2 minggu yang lalu, alhamdulillah, saya di Merauke. Ini saya lalu saya sampaikan. Sholat berjamaah. Ustaz, lebih afdal di rumah daripada masjid. Saya bilang itu dulu. Maksudnya, pura memang napo Nabitta makkeda, iya makkunrai, he, aja messu pole bolata, koni bolata massempajang. Makkeda magi kede, dena makkampongnge, kono bolata. Sekalinna nitani Nabitta ro ama kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Cuma kondisi zaman yang tidak sama. Makanya perlu belajar namanya ilmu asbabul wurud. Contoh, engka haddesena Nabitta wettukku massikola ko pesantren, makkeda gurutta, engkalinga naseng haddese'e. Keda aga gurutta, makkeda Nabitta, "Hei, aja gaga jamba sibawa teme mangalolota sibawa mangalorijang." Sempat ada yang protes waktu itu. "Gurutta, salai kapang?" Keda aga nasala? Naccekki mangalolotang sibawa mangalori itu mangalowatang. Makkeda guru tero-tero, makanya belajar dulu. Jangan langsung menyalahkan orang. Iyanatu makukke cedde-cedde tappa sala battau. Apa penjelasannya gurutta? Inilah pentingnya belajar. Apa sebabnya Nabi menyampaikan seperti itu? Di mana dia sampaikan Nabi? Itu namanya ilmu asbabul wurud. Ternyata ro haddese'e, iya ko tau de nagguru, naseng haddese palessu. Iya ko tau de nagguru sa, ballai iya tu tania haddese, ko de nagguru tauwe. Ternyata itu hadis dijelaskan oleh gurukku ta makkeda, iya haddese ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah, napodangi tekko makkeda, "He, idi aja lalo gaga jambang mangalota siba mangalo rijang. Apa okkoi Madinah to mangalolota jambang yang ngoloi Ka'bae." Nasaba posisi Madinah berada sebelah utara Makkah. Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah. Ya, ke bawa lo Indonesia, salai. Ini penting, Bos sekalian. Sama dengan ini. Kenapa Nabi pernah melarang, terus dia mengatakan, "Aja moccangi"? Kayak kondisi sama yang tidak sama. Jadi sebenarnya di makkunrai tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Melo ni cappu makkunrai, Ustaz. Di kalau berjamaah. Kak magai, nasema lebbi gerekko bolae, na yokko masigi. Saya bilang, "Tabe, Ibu, tissamo ko ki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi." Yaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto na issa ko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang makna loro ni nasai, napa jadi tapi tellui. Hei, tellu mi dasara. Itu kegelukarannya kedua. Terus yang kedua, koko ki bolata massempajang, tabe, jarang ki pasti berjamaah. Apalagi suami tak ke masjid. Lebih parah suaminya tidak salat. Niga te siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummu ki seta-setangeng massempajang. Pura kita takbir, Allahu Akbar. Aja ji mappangupu rokok no. Deka mita ko, Allahu Akbar. Makkuti itu kok ke bola. Itu. Tapi coba balik ke masjid. Ke masjid, mappammula jokka-jokkata sudah dapat pahala. Kalau di rumah ki, degaga pala talolongeng jokka-jokka lo masigi e. Semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Jadi, umpamanya macawe ladde bolata pole masigi, idi meni ko meki megi gappala tu macca-macca jokka pasa. Nah, itu. Terus sampai di masjid, Anda lagi dapat pahala salat tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja masigi. Itu ro. Lattu siki masigi e, massempajakki. Ya ko nabaca Ibu Imam dua lampa. Dua lampa tu talolongeng, ko detto tadderreke. Apa engka mitu je wita ya makmum napala bacana timangnge, Pak. Keda iya ya lampena sinala. Andalanna sinaseng nala. Ro? Semakin panjang bacaan imam, semakin banyak kita pahala dapat. Itu kelebihannya datang berjamaah, Pak. Apalagi kelebihan selanjutnya? Itu kanjana ko tolo masigi berjamaah, isappa bombe e. Tewe sideppe. Aja muassalangngi. To, iya ko meloki mewe sideppe bombe ta, purapi takabbere, nappa talebba sujadatta, de natu nakedo. De namukedo sappo me kami ko majjama assoe. Ri sesena to meloe madeceng. De najitu gaga yaseng bombe-bombe tame ke to masigi, natungka-tungka puraki massamaja, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna, "Ako iya mani salama no, ayo ko iya mani aman no." Mapena ke bombe? Apa carana? Saya minta maaf ini. Terus apa lagi kelebihannya di masjid? Kelebihannya di masjid, ko puraki massempajang, Bu, berdoa. Berdoa apa? Idi makmungnge pura naisseng gurutta panrita makkada iyaro makmungnge mega de nissengngi mello doangnge. Ko de tissengngi mello doangnge, accueni. Agapi? Ko de tissengngi mammotoro'e, sure te gandekki. Iyana lattumu paggandengnge de to taluppa, lattu toki. Tapi iya ko lari motoro'e taluppa, de talattu. Makkotoro ko maddoangngi Po Imang taluppa, de ga barakka'na paddoangngi tu Imang talolongeng. Coba. Dan jangan merasa bahwa insya Allah, maksudnya, aja na paddoang tabang manessa makkeda tarima Puangnge. Makanya itu kanja'na ko to si melo-melo doangang, wedding jaji ko ya melo tarima Puang Allah Ta'ala, tapi ko yero imangnge melo doang, wakkeda amin, ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iyatu melo doangnge sibawa to makkamingnge, pada lolongnge appalang. Tabe. Makanya itu sebenarnya tu ko melodangi Pu Imang, to monro maccoe idi makkunraie, tabe Bu. Tak boleh keluar suara bilang amin, cukup dalam hati. Tapi ingat, mega ladde wita millau doang, pada ko de nulle malai sara makkalimanna. Napakko bammi ko bapana, amin, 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 amin. Ah, gaje iye, millau doang ko jitu, ko mi popana kada amin, amin. Kenapa tidak diangkat, Pak, begini? Kalau penjelasannya guru kita Ustadz Adi Hidayat, sebaiknya berdoa itu kasih lurus si, pasilempu iyaro garisi'na limae supaya ada keseimbangan. Tidak ada kemana mau garisi limata. Engka mo? Apa ya, alhamdulillah, polo bete. Ya komo pa iye mega duina sogi. Pasilempui. Apa susahnya angkat tangan begini, Pak? Saya baru-baru ini tinggalkan Makassar. Siaga peminta-minta ulaloi, semua angkat tangan minta uang. Dita Puang. Degaga make, di musappo. Degaga. Orang minta sama orang saja angkat tangan. Apa makna mengangkat tangan? Sangat berharap untuk dikasih. Makanya tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi, farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Terus Nabi berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, aringi kasi petunjuk, demi ro nissakka narempekka. Peristiwa di Taif. Nakka lima Nabitta melo doang. Orang minta sama orang angkat tangan, kenapa kita ini minta sama Allah? Maka narejjiakka limae. Pura ka leppa massempajang okko Mesjid Raya, itu berapa tahun yang lalu, sire Pare-Pare. Jadi ero ya meriri jaladdekka. Wih, semangat maneng ti melo doang. Metta ladde imangnge melo doang. Oh, puru ero, puru wi. Caui. Nasai meka ya made. Made. Iya reke metta tona makkeda toka. Ningari gel tu melo doang makitta ye. Bettuanna ro, nappanna sedding engka tau onre macco iye mappassempajang loro, metta ladde melo doang. Karena saking penasarannya saya, tabe. Saking penasarannya, pura kumonnangnge mappateha, laoka mite waccaka magamma madde'na dewitai. Subhanallah, gurutta kali pabbaja. Gurutta kali pabbaja. Ini ulama. Coba, naseddi kelebihanna itu kanja'na yako panrita mappassempajang nello doang, nato makkamingi monri, insya Allah. Ko natarimai paddoanna Puang Allah Ta'ala ro imangnge, macco tokki lolongeng barakka'na paddoanna Pu Imang. Tissemmuga je sengnge imang, itu ye sengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya dipandang-pandang enteng imangnge, Pak. Cedde-cedde iceri, maka nasiga engka, depa manasu anungnge. Rommo towi tekkasi turi ceri mi imangnge. Iya. Maka magi talisu mbo nasa depa gare manasu. Wissa tu, Pak, pura imang amboku iya. Digaccu ko maggere manu. Silalona rebba lekkana. Gere iti. Oto si. Degaga engka kare ko manasu engka sabba bawa lo bola degaga. Ada paling parah. Iya ko mega tau mate pakkampong, imang itu salang. Makkeda ro bali bolae, "Wedding sile imangnge kapang, Di?" Kamanengka nasete tellu tau mate ji duangngesso. Jaji makkedaka, "Manengka nasete mate jolo ciddi." Iyaro pakkeaki buru'e tappa sale ajena. Buang, tabbampa ulunna ko batu mesae, mate toi, Pak. Na depa nilemme nang iye. Bali bolana ro. Sekalinna pura lemme iye, baja pi nilemme nang iye. Depa nilemme iye, mate si bali bolana. Jadi makkeda ro bali bolaku, "Makanja kapang dipasellei mange?" Kaka mage nasai, makko mate-mate aja tauwe. Mapella-pella kampongnge naseng di. Aku pulangi wettu ero aja napuasana dan dia juga sudah almarhum. Makkedaka tabe, iya perlu podangi Pu Ima, yang penting idi messellaiwi. Apa maka turu disellengenna imangnge. Makkeda mania, de ya wissengi imang. Ka aja na pale tesellei ko didissengi. Masegi gampang-gampang imangnge, Pak. Mesellei, de napada ko camat. De napada ko kepala desa, bupati. Ini meni meninggal, ini meni langsung ada PJ-nya. Ko imang, jangan coba-coba. Ina tu namaderring ke masigi makkeda tania apa tu ittana imang itu sa. Pekko tania mittana, de aga passilina. Kan begitu. Makkukai to manu tu pa engkana harapan cedde nasaba megani tahfiz, megani hafiz Quran. Iya, begitu. Jadi imangnge kasi turi salah, mo balawai manre, imang itu salah. Iya. Makkada kata aja je turi imang, mo balawai manre itu masalah. Paggalungnge tasalah, ko puri mappassangke de ningerang imangnge. Makkero, tacoba-coba mui, dega pasu sekkena. Kembali kepada persoalan. Jadi, kanja'na ko tolo mabberjama Bapak Ibu yang hadir, ko ditissengi millau doangnge, accoini. Insya Allah, bukan bid'ah. Nabitta lagi sini tomatoa malebbiking ke hadere. Naengkalinga karebe makkeda ero yasengnge Uwais, itu adalah orang yang makbul doanya. Sampai napodangngi sahabat e Sayyidina Umar, "Umar, kalau engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Kenapa? Dia itu adalah penjuru langit. Bettuanna to matareng paddoangeng. Iya. Jadi, masih banyak riwayat lain, bahkan Nabitta, biasa tengkalinga tu, nabaca pappakatobae. Nabitta wettunna menre mimbara'e. Tangga pertama dia bilang amin, tangga kedua bilang amin, tangga ketiga bilang amin. Setelah turun ditanya sama sahabat, "Ya Rasulullah, saya mendengarkan kita ucapkan amin tiga kali. Ada apa dengan Rasulullah?" Maka Nabitta, "Saya didatangi oleh Jibril dan Jibril berdoa, saya diminta fakul amin. Engkau katakan amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Fakultu amin." Upaui makkeda amin. Artinya apa? Jibrilu berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan doanya Jibril. Aga sikanjana ko tu pura melo doang, to majjama-jama. Engka makkukkuewe de nami majjama ko pura massempajang. Saya juga heran. Ya. Coba buka hadisnya itu. "Ma min muslimaini," tiadalah dua orang muslim, "yaltaqiyani," yasengnge yaltaqiyani, bertemu di mana pun dan kapan pun. Coba, di masjid sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jamaki, duaki majjama iya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Makanya tabe, pura manenni nala sara panrita iya tu. Orang Pinrang ini tidak perlu bingung, ada bilang begini, ada bilang begini. Kembali, aga biasa nasa gurutta. Itu, dena tu tapusing. Keda, gurutta kue Japar Sanusi, gurutta Kali Pabbaja, gurutta Kali Ambo Dalle, panrita iya tu. Makkedaki mitau ka tama ranaka, mau gurutta mitau tu tama ranaka. Saya minta maaf kalau sedikit ini, Pak sekalian. Iye, hati-hati ki. Ya. Jadi, ko to pura massempajang, makanja itu tu majjama-jama. Mega kelebihanna, Pak. Bahkan itu ko tolo mabbere jama, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengnge mabbukkengeng mabbalesse. Pamanya melliki lasse sibalesse. Meka melli lasse sikarung, supaya masih tapahang. Makkeda pabbulu lasse e, taddampengengka Ustaz, engka to tu, pokokna sikarung wala, bonya togi laleng ulekeng mapai wala maneng. Makkotoro ko massempajang berjamaah tauwe, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Jadi engka laleng kiru-kiru parengngeranna, sade mo kiru wala to. Itu kan jalo ketemu berjamaah. Iya. Bahkan idi to pabbere jamae, ko to malasa nangkaki ko rumah sakit. Bennengngi tite malaika'e mallaporo. Degaga to messalai bere jama'na. Eh, Puang, malasa kasi pabbere jama ladda iyaro. Makkeda Puangnge, tarima bere jama iya amala'na. Magai? Nasaba bennengngi de namalasa engke ko masigi'e. Kanja'na tu. Mateki baja sangadie, makkeda pakkampongnge mate pabbere jamae. Makkeda tau, insya Allah, laleng asalamaka tu nola. Iyana naseng tauwe cau tongeng mani kasi na de nalo masigi. Iya kada, alhamdulillah. Yapo naseng kasi tu sari nesso matewe, mate mani atu ni patama masigi. Makkeda pakkampong aga yaseng ke. Cabanna de namate, de natama masigi. Makkeda pegawai sara, pekkoni, Ustaz, e, ka maka si tu biji-biji nasa, pekkoni carane, ka maka nasa. De ji nakallo masigi. Kada ka, sellega. Kede selleka, assempajangi. Iya nasellemmo, sempajangi nasa, pekkoni nasa, de nakallo masigi kada ka. Yolo pi Puang missengi tu. Namagampang mi paddoanna to makku itu, poda bappo kalingkitui. De pagguru ki de, makkeda to ma. Engka itui. Aga gampanna to, ih. De namalampe paddoangenna to makku itu, pakkitui. Mana kamana tau la ilaha illallah. Tissemmo ji pakkutulu masigi. Tissemmo ji kutulu masigi. Itu pengubbina Puang Allah Ta'ala iya tu. Tania pangubbina niga, hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alal falah. Weh, mari menuju kemenangan. Sininna iyatu tau engkae salai balu-baluna, salai bolana, nalo mabbere jama, maka dia sebenarnya menang. Siapa yang dikalahkan? Asy-syaitan. Pekanjakinta. Jadi jangan malas, jangan ragu, tinggalkan aktivitas karena datang sholat berjamaah. Coba. Makkunrai borane, laoki pa masigi. Apalagi ko yulle kalima siwenni ko masigi, subhanallah. Iya mo tu bawang tu sempajang subuhta bawang, dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa pahalanya, kata Nabi. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya saya beri bahasakan begini. Sebenarnya tu Pak, ko de tolo massempajang subuh masigi e, mabbere jama, makkabbiang loppoki tu. Makkabbiang loppoki, aga yabbeang, lino lolongisa tabbeang. Aga lino lolongisa, de nisa curita. Makanya ko engka biasa makkeda ustaz engka janda kore. Kamana engka janda nasawe pokokna aslinna. Janda semakin di depan. Makkeda ka masih ada di atasnya itu, kede aga laku dua rakaat sebelum subuh. Kede maneng ka laku itu siddi mi janda iya wala mana siddi lino. Ini jauh lebih hebat, Pak. Maknanya bahasa saya motivasi orang. Artinya apa? Sholat subuh itu kenapa banyak pahalanya dibanding dengan sholat lain? Karena memang subuh tantangannya luar biasa. Maka kata kuncinya, apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Jaji lima tu sempajang dikaccoe ke sempajang barakkana sempajang subuh itu. Neto na tu kaminang makarajji. Sama tahajud, tahajud itu luar biasa nilainya, tapi tantangannya luar biasa. Wettu macekke, wettu tekko, wettu tinro, wettu sikalopa. Kemana kuro? Engka toje wita masiga mappahang. Amo sikalopa tappa napahatto. Detto no dia lupai ero, tette ni ero. Tabe, saya minta maaf ini. Itu. Jadi pentingnya salat berjamaah. Seterusnya Bapak Ibu yang hadir, yakko makanjai sempajangnge sesuai dengan tema. Kita jadikan salat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, jujur dalam bermasyarakat. Iyako makanja sempajanna tena nala maneng iyaro. Jadi bahasanya seperti apa? Sebenarnya sempajangnge Bapak Ibu yang hadir, sininna yakkattai lino ahera kemana ko sempajangnge. Magi pale na kamu patuli massempajang? Mereka belum paham dan belum merasakan. Sampaikan dia. Demi tu napahangi, gangkana depa narasakangi. Iya tu idi rasakangi pa tahajud, Pak, masaraki ko yella tahajud ta, iya ko irasakangi barakkana tahajud e. Kan begitu. Pada mi pabbere jamaah e. Terlambat mi bawa ko subuh liwa nannetta. Nasaba maga irasakangi barakkana, kan begitu. Salamanna itaja, maji depa nalurui, maji depa nassarai, maji depa namangaribi. Ko taliki tappa subuh, tappa diga mennu-mennu yengkalinga, padahal purani tebang. Maselaki tu, manennengi, astagfirullah, dituku terlambat. Tapi ri seddi, wih, nappi pura bate, alhamdulillah. Samanna seddi tedde manengngi rulingngi dalle'e. Saba riota sini tu moto malebbi kengki hadir. Iri sesena tu pabbere jamaah. Makanya, Bos sekalian, bagaimana supaya lebih mudah melakukan ibadah? Ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Dia bilang begini, "Siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan." Apa resepnya? Ketika saudara berdoa, tak ada yang diminta kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Monri pi tillo pemanya purani maddoang, massempajang sunna'ni, sudah sholat sunat, doa pribadi namanya. Ko doa pribadi ini usahakan ini diminta dulu. "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Tabe, mopekko rejjinna pakkasiwiangnge, iyako mamasei Puangnge, insya Allah. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puangnge takkattai. Iyako appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puangnge takkattai. Nako poleni pammasena Puangnge, degaga pakkasiwiang mareddi tapagau. Makanya ibacai sebelum kita takbir, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi mi wakkattai Puang. Rio talupurennu. Insya Allah, namo ibaca iyaro ko de tissengi bettuangenna, de to tacocok. Sikanja'na tu yisseppi bettuangenna supaya mattuju atie. Idi mi wakkattai Puangnge, riota utuntu, rennutta utuntu, insya Allah. Ko melo barakka sempajang tapa, insya Allah. Na iya to ko makanja niatta lo makkasiwiang, purani nangi melo iyaro turi tillau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah," insya Allah. Makanya Bapak Ibu yang hadir, terkadang engka toi runtu marejji pakkita mata mite lo makkasiwiang, tapi bagi mereka itulah kesenangannya. Contoh, biasa ki runtu tau massempajang pacciddi mi ajena. Luar biasa perjalananna kasi lo masigi. Pura tolo runtu, siddi mellang matanna, tapi de nulle jokkae. Ito siro butae magala jokka, tapi buta. Nah, jaji makkeda ero mellangnge matanna, soronni kursi rodae, iyya pa mappattuju. Jadi, iyanaro saya saksikan sendiri, Pak, kejadian di Pangkajene. Nah, jadi inaro sorogi, kita ero, nappa inaro nange ro makkita ero, de nulle jokka, inaro isorong, alena mappattuju. Pas sampai depan masjid, iyaro nange buta ero kasi makkapesa ni tama. Iya tosi ro mallangnge matanna de nulle jokka, maggalinro pole ko kursi rodae, rejjinna. Tapi saya berpikir apa? Makkoniro ko mamasei Puangnge, ko pakkasiwiangnge dega marejjing napagau. Iya. Makanya aja to hera, ko engka tau serru matanna, maloppo taunna de nite masigi e. Pakkatongatto tau makkuatu. Ko ite loppona pai. Masua pakkitanna, mega duina, jama-jamanna luar biasa. Tidak bisa masuk masjid. Apa intinya? Degaga pammasena Puang. Aja na tapusa. Salamana nggak mita aja numanenna, degaga pammasena Puangnge. Okkoro bawang. Jadi tania tu eganganna duina tauwe namarummu makkasiwiang. Tania atanreanganna pangka'na tauwe namarummu makkasiwiang. Justru kadang terbalik, megai waramparanna sibuk untuk lino, degaga pammasena Puangnge, marejji tama masigi e. Makanya kita ini bersyukur, Pak. Cecek to melo masigi, masara ko to masigi, pammase maraja, akkatani masa itu. Iya. Nah, iya ko ini sempajatta mabbarakka, insya Allah. Tatto-tattotta bawang kamana tu hikmana massempajang, engka roko, engka sujud dan sebagainya. Bahkan bacaannya pun luar biasa nilainya. Apa makna sebenarnya berdiri, ruku, dan sujud yang saya pelajari? Ternyata berdiri, ruku, dan sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Bettuanna iyako tattoki aja mo mutalliwe-liwe. Kamato tu matu nangka muroko sapo. Iya ko roko aja mo mucapa. Kamato tu matu nangka musuju. Idi suju aja mo tapatturennu. Kamato tu matu nangka tatettong. Kan begitu. Iya ko mabbarakka i tettong roko'na suju'na tauwe, de namarommo ituna-tunai tauwe, Pak. Iye. Makanya iyakko engka tau matanre dalle'na, matanre pangka'na, tapi de nisseng pakkalebbi tauwe, tidak bisa menghargai orang, yakin depa nabbarakkaki sempajanna. Mala makkeda gurutta Sengkang, iyakko engka tau muruntu, rajin massempajang, mabbere jama, tapi kurang ajara, sure lisu paresse sempajanna. Tania apa? Tidak ada akhlak. Justru sini tomatoa malebbiking kadiri tabe. Jangan sampai ketauhidan kita diperkuat, tapi akhlak tidak ada. Minta maaf. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanja sipa'na. Artinya apa? Disanjungi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala nasaba akhlakul karimahnya. Jadi penting. Itu. Jadi idi engkai jabatatta, ya, pakai mattulung, aja tapake panrasa-rasai tauwe. Mo tanda tanganna maka to rejjing. De toga teppu, de toga ga. Pura matoka mancaji ponggawa, Pak. Ponggawa biccu. Kepala sikola. 11 taunna kepala sikola, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Malo podangi kenro-kenro kata runtu je'na. Saya ketemu salah seorang kepala desa waktu saya ke Kalimantan. Ada kampung di sana namanya Muara Talake. Saya temu kepala desa. Saya, Ustaz, diangkat jadi kepala desa. Alhamdulillah, de upanrasa-rasa te kasi nasaba tanda tangan. Mungkin roka nasa muruntu. Okko to alaku cocok ni tu Pak Desa. Na saya ro aga pura de natoddo ka, saya berusaha dekati mereka. Laku cocok ladda ni tu. Pangka to tu tau ko dine toddo de najampangi ro toddo de kali iko de mutoddo kapura. Ina tu laku cocok Pak Desa. Iya ko tu makkampi tau, aja na tu pappada ko tu makkampi tedong. Iya ro malere tu ribampungi. Aja. Dekati dia. Itu kan begitu, Pak. Saya sampaikan guru-guru itu waktu saya dulu. Mungkin roka meruntu koto, koto tanda tangangi. Koko lalang ini gabang ko, jongkok ko, ko lekamu. Iya tu na tu laku musinga matu makkeda we kanja pa kepala sikola ro. Ko mau pakai to pensiun, iya tu tasinga-singa matu. Iya tu na tu paskala siaga ke betana cedde mi iyaro paskala, tapi nilainya pada orang luar biasa. Tabe, tabbuluki idi najello Puangnge engka jabatatta. Pada-pada idi to masawala dalleta, jangan bangga dengan rezekinya. Anda itu dibilang kaya karena ada orang miskin, Pak. Malah banyak orang kaya sukses itu karena bantuan orang miskin, Pak. Kalau tidak percaya kita, tetto no baja ko yolo no pasae. Niga lurengngi barana to sogie, tau peddi tu. Maga nabikinne, ciamani to peddi makkaroba. Tulle dipakkaroba barata tama pasae. Siapa yang cuci mobilnya orang yang kaya, itu pembantu. Siapa yang bersihkan rumah besarnya orang kaya, itu pembantu. Artinya apa? Anda sukses karena mereka. Masa ki ga sogi benengi diga tau peddi? Pada mu iya. Gasa-gasa biccu ko diga tau loppo. Iya mitu nakkeda te biccu sase pa engka tau maloppo. Coba na pada-pada maneng muki digaga. To? Nah, engka mi maloppo kalau biccu na ustaz kasi. Ini kan begitu. Iya ko alaleku matoa jokka ha. Makurang loppo, Mak. Kan begitu. Au Pak Guru, betul dia Pak Guru ke aja mau talliwa-liwa. Katoja tu materri, we, depa nasiaga duina, depa nasiaga jabatanna, sembarang ji napodangi tau kasi, we. Cinampa ni maccarama ustaz ka, ba, ba, ba. Sengka de engka mi naloi binena bose ka, ba, ba. Menre ka maccarama, de naga 10 menit. Engka lisu pe makke mata cinampa mi, lakui. Asi dina makkada. Kada, musi jakko makkumur aku, dina tu cucu minri Bu Aji Pak Nuni. Madde, engkani punni acara macai. Mata cinampa musas. Ih, dina kena 10 menit, tata nasengi sebelumna menikah saya hubungi ki. Mata cinampa maka tak dampai kampung aja kanange makkada cinampa ni. Kega ero, kega, jalloi. Baik, de ukedo. Apa witoro ku mallaga tauwe. Tapi macella matanna. De, jallokanga. Ka keru Bu Haji. Makkeda ustaz sisamaero, itu tamu. Saya tuan rumah di sini. Tak dampai ka Pung Haji. De wisseng makkeda tamu ero. Coba bayangkan, Pak. Seddi mana pembelajaran ero. Kalau tidak bisa ki menghargai orang, jangan harap Anda bisa dihargai. Tapi kalau Anda bisa menghargai orang, maka orang pun menghargai saudara. Insya Allah, aguruki pae. Tabe, saya minta maaf. Saya bukan berarti bahwa saya ini akhlakku lebih luar biasa, tidak. Tapi mari kita semua minta petunjuk pada Allah supaya kita bisa menghargai orang. Iya. Na iya kanja'na tu ko tau matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirenna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddi ki sappo. Nomoro siddi ki. Tapi iya ko engka lebbi-lebbi na de misseng pakalebbi tauwe, nateppu te makkeda sogi bawang mi tu kurang ajar. Matanre bammi pangka'na de gaga bubbuana. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko de gaga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajangnge, inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu kuncinya, Pak, masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinya mangukkewe berusahaki tapakanjaki sempajatta. Aganni pakanjaki? Pakanjaki wettunna, laoki masigie. Pakanjaki baca-bacana, kesa pakanjaki baca-bacana. Iya tona rumah palae tabaca. Biasa ke makkutana, kada aga ji makanja pappangupureng sasiko tu massempajang duha. Ada ko Ayatul Kursi nasa de wapalai. Aka adduha nasa de to wapalai, Pak. Ada ko aga tapal nasa Qul Huwallahu bawang, ada ko ulo denre pumpau itu makkeda Qul Huwallahu. Iya natu tabaca. To, artinya sini tomatoa malebbi ki hadiri, kega malengu ina tabaca. Yang ketiga, pakanjaki paringerrangnge. Pekkiase pakanjaki paringerrangnge. Iya garo yaseng makanja paringerrangnge mappammula wetta kabbere lettu mabbere selleng tuli makanja paringerrangnge. Tania, dega mullai. Niga nokkoe. Iya ko to massempajang, Pak, kira-kira pada matokki tu, de nawedding lennye paringerrangnge ko lino, nasaba lino yonroi. Tette iya tu, iyami yasengnge khusyuk, makanya bukan khusyuk orang yang ingatannya baik mulai takbir sampai salam. Bukan definisi khusyuk itu. Tapi definisi khusyuk, ko taseddingi lesse tapattuju si, lesse si pattuju si. Iyanatu khusyuk. Berarti maringerrang mukki. Pangka tu je massempajang, Allahu Akbar, maccenni tama pasayu. Pura mani mabbere selleng, salah massempajang apa le. Makanya nappagguruang gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta, akkuragai laloi pakanjaki paringerratta ko nappaki tettu makkeda meka massempajang, Puang. Issengngi jolo aleta kare, meka massempajang. Makkotoro ko toroko, iya patatokko pole rokotta ko tisseng aleta makkeda roko kappa massempajang. Makkotoro ko to suju, suju kappa massempajang. Aja mo tapoadai, maccomi bang ati mingngerang, insya Allah napattuju tu paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makanja'ni wettunna, tuma'ninana, baca-bacana, paringerranna, engka paciddi. Apa itu? Hindari pantangan. Mo makanja iya eppaewe, ko tapagau'i pantanganna, tau nakenna asam urat, narekki pabbura asam urat dottoro'e, tapi tuli manreki lasse, de napaja. Nasaba magai tanrei sapana iyaro lasatta. Makkotutu ko massempajang tauwe. Pura massempajang tengnga benni, pura massempajang subuh, millau doangngi, pura millau doang, marrumusi. Sapana itu sempajangnge marrumusi. Millauki dalle halala na barakka, tapi lettuki pasae mulangge olata. De na barakka, iyatu nasaba magai, sapana sempajangnge tapagauki. Manessa mopa? Mape na mega bengngabami je tadi tu. Mapeddi amputuku loka mapparessa. Makke dottoro, lebbi asam uratta, Ustaz. Jadi, kade, kepabbura talae, tapaccappui, tapi hindari pantangan. Jadi, makkeda kaga pantanganna, Dok? Nasa, jangan makan telur. Kak, beh, wettu ammulukeng adakku je, Dok, te. Nasa idi mani lo poda tomi nasa. Maka aga pi nasa, jangan makan lansa. Kak, wih, wettu lasse tu, wettiru. Makkeda pokoknya, Ustaz, makan obat ini hindari pantangan. Saya kasih obat, saya kasih habis obatnya dokter dan hindari pantangan, alhamdulillah. Paja mapeddi amputue. Nasaba magai? Mabbarakka nasaba ibelaiwi sapana. Nah, yapo anggotaku ro ciapa aja more, alaku lo mapparessa nasaba pole mukka. Kak magi pole muciapa aja more. Nasa dottoro e kade, kurangi rokok. Kak ma pole muciapa aja mappelo. Makkeda dia na kurang ko de wappelo. Pekko yaseng nasi, kak ko wale tacciddi kurang moi. Na makkeda mi dottoro e kurangi rokok, adaku, ciako paja more sappo ko makko itu. Kenapa? Karena napagau i sapana lasanna. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampai ko tappasala. Mari kita salat berjamaah di masjid, insya Allah keberkahan luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.